Hello guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Faed. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Aku orang Sabah memang sakit mau dilawan. Tundukku saya Sabah putih bikin saya tertawan. Dari tawau ke sempurna lalu ke Sandakan. Orang-orang Sabah cantik-cantik dan menawan. Mana kina. Nah guys, so konten apa Faed mau buat kali ini? Konten malam ini Faed mau pergi mall. Bapak emang ada mau beli barang. Tapi dalam masa yang sama Faed mau buat apa? Faed mau buat Q&A. Jadi tidak boring lah Q&A kita kali ini ya. Sambil Faed jalan-jalan di Pulse sana. Tidak tahu lah, aku pun tidak tahu macam mana sebutannya. Di Pulse ke, di Pulse ke, di Pulse. Jadi kalau salah mohon jangan menguluk Oke. Sebab tadi Faed ada buat Q&A di story IG. Faed akan ambil beberapa soalan yang menarik. Sambil-sambil Faed jawab, sambil Faed jalan membeli-beli barang di Pulse tua. Sebab Faed ada mau beli something kan. Oke, so tanpa melengah-lengahkan masa, let's go. A few moments later. Oke, soalan pertama daripada kamu. Faed ada mix Cina kah? Sebab muka Faed ada rupa Cina sedikit. Ya Allah, Robby. Serius bah, di mana bah Cinanya? Tapi oke, jujur Faed lah. Faed sebenarnya ada mix Cina. Cuma Cina tu terletak disebabkan dulu mama Faed mengandung, dia suka tengok filem Cina. Disebabkan di situ Faed tiba-tiba ada mix Cina. Faed jujur lah, Faed jujur. Faed malas menipu. Sebab tu muka Faed macam Cina, memang ada mix Cina. Mix Cinanya tu tiba-tiba terjadi apabila mami Faed mengandung tu dia suka tengok movie Cina. Movie kungfu, movie pokoknya yang Cina-Cina lah. Sebab tu muka Faed ada mix Cina sikit, jadi dah heran lah kan. Siapa yang tanya nih, soalan anda sangat bijak, Faed suka. Terima kasih disebabkan anda orang tahu yang Faed ini ada mix Cina. Thank you. Oke guys, kita pergi ke soalan yang kedua. Soalannya apa Iman udah apa tengok aku Paci tu tengok aku. Apa yang membuatkan diri Faed, macam aku di gua, yang membuatkan diri Faed lebih kuat semangat? Maksudnya apa yang Faed akan buat apa ya yang membuatkan Faed lebih kuat semangat? Biasanya kalau Faed macam down apa, menangis. Jujur Faed cakap, Faed akan menangis. Itu salah satu caranya untuk kau melepas. Selain berdoa, menangis, minta nasihat orang. Itulah yang membuatkan diri Faed kuat sampai sekarang. Sebab kalau mau diikutkan antara kuat tidak kuat, Faed pun seorang yang lemah guys. Sebenarnya Faed pun jenis putus asa. Tapi apa yang membuatkan Faed lebih kuat? Satu, ibu bapa Faed yang jauh. Jadi Faed nak mau sia-siakan perantauan Faed ni. Yang macam kamu tahu, Faed ni jenis orang merantau. Takkanlah Faed mau give up di situ sayang. Takkanlah Faed mau give up disebabkan benda-benda yang tak masuk akal. So, apa yang membuatkan Faed lebih kuat? Faed lebih kepada berdoa. Lepas tu, Faed lebih kepada menangis. Sebab menangis salah satu untuk melepaskan segala kelelahan kita. So, jangan lupa menangis kalau ada masalah. Oke guys, soalan seterusnya daripada Milia. What the most heartbreaking yang Faed pernah alami? Maksudnya tu yang macam kesakitan lah dari segi apa lah. First heartbreaking yang paling Faed rasa betul-betul sakit adalah Faed cakap mungkin dari masalah percintaan tu bagi Faed perkara biasa. Tapi apa yang heartbreaking untuk Faed alami yang sampai yang memberi kesan adalah penceraian orang tua ataupun broken home. Broken home adalah membuatkan Faed macam sakitnya bilang orang begitu. Sebab Faed pernah begini, one day tu Faed balik kerja. Yang macam Faed cakap, Faed tengok kawan Faed berjumpa dengan orang tua, maksudnya pergi makan, berkumpul sama ibu bapa dengan adik-beradik ataupun orang sekeliling Faed balik kerja kah. Faed selalu tanya dorang, best kah perasaan bila ibu bapa, adik-beradik ada, lepas tu makan sama-sama? Itu Faed teringin rasa benda tu. Itu yang membuatkan Faed macam masa sakit. Broken home tidak sama sakit putus cinta ya guys ya. Tapi disebabkan sakit broken home itulah kadang-kadang yang membuatkan Faed lebih kuat. Faed jadi seorang yang berani, Faed seorang yang cekal. So Faed tidak menyesali, tidak sesali Faed menjadi seorang anak yang broken home ke apa. Dan Faed tidak sama sekali tidak menyalahkan kedua orang tua Faed. Sebab bilang orang ajal maut pertemuan semua di tangan Tuhan. So siapalah kita untuk melanggar kehendak Tuhan kan. So kita boleh apa yang Faed membuat sini, Faed boleh terima seadanya. Faed redo, Faed ikhlas, Faed teruskan hidup sehingga berjaya. Let's go. Kita pergi soalan seterusnya. Soalan seterusnya menarik ya. Faed rindu Aiman tak?
semestinya tidak, tapi bohong. Nggak bah rindu lah, bah confirm lah Fae rindu. Kadang-kadang kan kalau Fae limpas FYP balik tu kan, FYP video-video lama Fae dengan Aiman, jujur lah Fae cakap tipu lah kalau tidak rindu. Selain pada rindu Aiman, Fae rindu juga memori-memori dengan Aiman. Sebab Fae tahu benda tu tidak akan terulang, memori ni tidak akan terulang. So itulah yang kadang-kadang Fae rasa macam aduh rindunya sama orang tua. Memang Aiman tua. Lepas tu Fae harap Aiman pun rindu Fae lah. Walaupun Fae tahu mungkin Aiman tidak rindu Fae, tapi peduli lah, yang penting Fae rindu dia. Dan rindu pun dia punya pasal. Yang penting Fae mau rindu juga. Kenapa Aiman Fae rindu. Oke, soalan seterusnya, Fae nak suami orang Sabah kah atau orang Semenanjung? Sorry. Orang Sabah kah orang Semenanjung? Fae kan tak pernah terfikir mau kawin sama orang siapa. Orang Semenanjung boleh, orang Sabah pun boleh. Tapi rasanya Fae dulu sebenarnya begini, Fae mau kawin dengan orang Sabah sebab Fae cakap begini, Fae takut nanti kalau raya tem balik kampung, Fae takut nanti Fae nak mau balik rumah mertua. Dan mau tak Fae sedih. Bob setiap tahun kalau boleh Fae mau raya dengan mami dengan adik-beradik Syah, dengan bapak. Tapi kali ini makin Fae besar, makin Fae dewasa, oh rasanya tak apalah. Fae rasa Fae mau orang Semenanjung lah. Fae dengan orang Semenanjung. Tapi orang Sabah pun boleh, Fae tidak juga cerewet. Yang penting dia bertanggung jawab dan layak dijadikan suami. Tak kisahlah orang Sabah ke orang Semenanjung. Yang penting dua-dua Fae oke. Fae terima Syah oke. Orang Semenanjung pun boleh sebab Fae pun kerja sini sudah. Kalau orang Sabah pun boleh juga Fae bawa dia pergi Semenanjung. Easy, senang kan? Bapuy. Kembali ke soalan seterusnya. Soalan daripada Nur Baby Babin, dia cakap, Fae bilangnya, kalau sudah senang jangan lupa Sami. Banyak yang beranggapan Fae lupakan Sami. Kamu nih, walaupun kamu suruh Fae lupakan Sami, Fae tidak akan lupakan Sami guys. Semestinya tidak. Sebab apa? Dia adalah Fae punya mentor yang guide Fae sampai sekarang, yang guide Fae sampai Fae jadi diri Fae sendiri, sampai Fae bilang orang tidak malu depan kamera. So Fae saya cakap Fae tidak mudah lupa orang yang ada dengan Fae tim susah. Jangan mentang-mentang Fae macam kurang mestilah kami kurang rapat, sudah kurang bersama. Sebab kami tidak bilang orang tidak partner sudah. Lainlah kami tu hari kami partner. So bila kami partner, kami akan banyak masa. Sedangkan kami partner, kami tidak banyak masa sama-sama. Kami hanya pada masa kerja konten. Jadi so apalagi kami sudah bubar sekarang. So please jangan beranggapan Fae akan lupa Sami. So Fae tidak akan lupa orang yang pertama bawa Fae pergi genting, orang yang bawa Fae, orang yang belikan Fae kas Vans ke Vans, itulah orang yang banyak bawa Fae jalan-jalan di Semenanjung nih, orang yang bantu Fae dari segi keberanian untuk bercakap depan kamera. So Sami adalah antara orang yang tidak akan Fae lupa dalam AI. Walaupun kami kurang bercakap, sudah sibuk dengan hal masing-masing, Fae tetap still ingat dia. So siapa yang menyokong Fae dulu, harap kamu bilang orang doakan yang terbaik untuk Fae, doakan yang terbaik untuk Sami. Semoga kami masing-masing berjaya dengan kerjanya masing-masing dan menggunakan segala urusan. So untuk yang tanya nih, jadi risau, Fae tidak akan lupa Sami. Fae selalu dalam ingatan, Sami selalu dalam ingatan Fae. Oke, kita pergi soalan seterusnya. Oke guys, kita pergi ke soalan seterusnya. Dia soalannya begini. Kalau diberikan peluang, Fae mau ke masa silam dan perbaiki yang silap atau ke masa hadapan? Oke, konsepnya begini guys. Antara kembali ke masa silam ataupun ke masa hadapan, itu sebenarnya Fae rasa semua orang akan mau kembali ke masa silam dan memperbaiki kesilapan. Tapi benda tu tidak akan terjadi. Walaupun benda tu kita mau, tapi tidak akan terjadi. Tapi berdasarkan apa yang Fae rasa, untuk kembali ke masa silam tu mustahil. Sebab apa?
kita sepatutnya kira beruntung. Disebabkan masa silam kita itulah kita boleh belajar mana baik dan mana buruk. Disitulah kita boleh menjadikan iktibar dan mengambil sebagai pengalaman dan pengajaran untuk kita menjadi manusia yang lebih baik. Itu maksud faedah. Bila tidak berlakunya masa silam, contohnya tidak berlakunya kesilapan lalu, kemungkinan kita tidak akan ada di sekarang. Kita tidak akan menyesal dan kita tidak akan memperbaiki diri kita dan kita akan merasa diri kita tetap sempurna. Paham kan maksud faedah? So, di sini faedah tekankan kepada orang ada yang mempunyai masa silam yang hitam ataupun yang kurang baik, kamu jangan pernah menyesal ataupun kamu jangan insecure dengan diri kamu. Sebab disebabkan masa silam kamu itulah kamu menjadi seseorang yang lebih matang, seseorang yang lebih berpengalaman, seorang yang berpengetahuan dan lebih berhati-hati selepas apa yang akan jadi. So, di sini Fai cakap jangan pernah menyesali apa yang akan terjadi. Jadilah yang terbaik dan jangan teruskan kesilapan kita. Oke? Sampai sini faham? Let's go. Kita ada soalan yang menarik daripada Nabi Ha. Dia cakap, kenapa suka kacau Lukman saya? Dia cakap, suka hati saya lah, itu Lukman saya, bukan Lukman awak. Sombong amat. Oke guys, kita pergi soalan seterusnya. Soalan seterusnya dia cakap, apa yang Fae paling takut dalam hidup? Oke, jujur Fae cakap, apa benda yang Fae takut dalam hidup Fae adalah satu, yaitu kehilangan orang tua Fae, kedua orang tua Fae. Fae rasa semua orang takut dalam benda ni. Sebab Fae selalu berdoa, ya Allah, tarik nyawaku sebelum tarik nyawa kedua orang tuaku. Sebab Fae jujur Fae cakap, Fae tidak mampu hidup tanpa dorang. Fae jenis yang bila orang, kalau orang sebut cak pasal orang tua Fae orang yang paling mudah terasa. Fae senang nangis ataupun jangankan itu, kalau movie sedih tu pun pasal orang tua Fae paling tak boleh, Fae cepat terasa. So Fae mau beri kesempatan Fae selalu juga berdoa, ya Allah bagi aku kesempatan untuk aku bahagiakan dorang, belikan apa yang dorang mau. Sebab sekarang ni Fae belum rasa, Fae belum mampu bagi dorang apa-apa. So itulah benda yang Fae takut dalam hidup. Oke, kita pergi soalan yang kedua terakhir lah. Fae pernahkah ada kawan toksik? Untuk berdasarkan cerita Fae, jujur Fae cakap, Fae sekarang disebabkan Fae pernah jumpa kawan toksik ni, Fae sampai sekarang takut sudah. Bilang orang kalau memilih kawan tu Fae lebih berhati-hati. Fae jujur Fae cakap, Fae sekarang jenis yang lebih kepada buat hal sendiri di sini. Tapi bukannya Fae cakap kawan AI tak bagus. Kawan AI semua Fae cakap AI semua positif, semua bagus. Cuma Fae kan pernah terjadi sesuatu yang tak baik dalam bab berkawan ni. Ceritanya beginilah. Kami berkawan dari tadi kakak Mas. Sampai sekolah menengah tu, apa yang buat Fae kurang percaya dengan dia, Fae ada satu musuh. Bentar juga musuh. Fae macam kurang ngam lah sampai sini ni. Macam biasalah kan, masih sekolah menengah, tetap ada orang tak suka kita. Kita pun manusia, sebaik-baik kita pun, seburuk-buruk kita pun, tetap ada orang yang tidak suka dengan kita. Senang cerita, disingkatkan cerita ni, Fae ni memang kurang ngam lah sama satu sini ni. Okey. Yang Fae kecewa di situ, Fae ada dalam masa yang sama Fae ada best friend. Di situ Fae banyaklah macam mengadu dengan best friend Fae begini. Fae banyak majoriti biasalah kita bila ada best friend ni, kawan baik dari tadika pula tu sampai sekolah menengah, mostly kita akan cerita lah, kita punya rahsia-rahsia dengan dia kan. Tapi ada satu masa tu time sekolah menengah, apa yang Fae cerita, Fae curhat dengan dia bongkar semua dengan orang yang Fae tak ngam tu. Sebab yang Fae dengar cerita, dia pun rapat sama musuh Fae tu. Di situ Fae macam situ Fae kurang percaya, Fae kurang bercerita dengan mana-mana kawan baik. Fae mungkin akan berkawan, tapi untuk menjadikan sahabat baik tu memang sukar. Tapi jujur Fae cakap, Fae buat masa ni ada dua sejak Fae rasa sahabat Fae yang betul-betul baik, iaitu ada di Sabah, dua orang, Jesslyn and Merizalin. Diorang dua ni adalah best friend Fae. Sebab apa? Tem Fae dalam masalah keluarga, tem tu yang orang lah, tem di bandar, Mary ni ada dengan Fae, dia tinggal dengan Fae. Mungkin sebab dia tinggal sama Fae, jadi bilang orang dia banyak bantu Fae. Untuk Jesslyn ni, tem Fae diuji dalam masalah percintaan, dia ada teman Fae. So dua-dua kawan Fae ni dia ada tem Fae susah. Lagipun dorang mostly tidak toxic lah. Dorang ni sangat-sangat positif. Dorang ni kurang bawa Fae cerita orang. Itu yang Fae suka lah bilang orang. Dorang ni walaupun Fae macam kamu tahu, Fae ni jenis yang mulut lancang juga. Tak juga mulut lancang, kadang-kadang Fae tak sedar apa yang Fae cakap tu. Biasanya dorang tidak mudah terasa apa yang Fae cakap, dan dorang pun
Fae pun tidak terasa dengan apa yang dorong cakap. Sebab kita nih bila berkawan, kita bergurau kasar macam mana pun, kita bercakap kasar macam mana pun, kita tidak akan terasa sebab kita anggap itu satu gurauan. Melainkan kalau kita tidak rapat, bila dia cakap begitu kita akan terasa. Sebab apa? Kita rasa macam kita tidak rapat dengan dia. So bila dia bercakap kasar kita akan terasa. That's why Fae suka dengan kawan Fae 2 yang di Sabah nih. Sebab itulah persahabatan kami walaupun sudah kami lama terpisah, kami still contact. So kita pergi soalan yang terakhir, okay? Let's go. Oke guys, kita pergi ke soalan terakhir. Soalannya daripada Kak Hana Nufa. Dia cakap, if dibagi peluang untuk Fae bagi kata-kata pada orang yang hina Fae sebelum Fae masuk AI, apa yang Fae akan cakap? Sekejap ya, memang banyak Fae mau cakap dengan dia ni. Sekejap. Bagi Fae pasang kasut dulu, baru Fae cakap. Fae luahkan, okay? Sekejap. 2 hours later. Okay guys, untuk apa yang Fae mau cakap yang orang yang hina Fae sebelum ni, mustahil lah kan, kita ni pun manusia. Yang macam Fae cakap, tetap ada orang tak suka kita, tetap orang akan cakap buruk pasal kita. Untuk kata-kata untuk orang yang pernah hina Fae, satu saja yang Fae cakap, terima kasih sebab cakap Fae begitu. Terima kasih disebabkan kata-kata anda itu menyebabkan saya lebih menyemangat dan menjadi diri saya sekarang. Kalau tidak disebabkan kata-kata anda itu, saya tidak akan lebih berusaha, lebih tercabar untuk semakin ke hadapan. Saya mempunyai banyak kekurangan, saya mempunyai banyak kesilapan, dan saya tahu anda lebih hebat daripada saya. Dan apapun, terima kasihlah. Fae macam bilang orang, biasalah disebabkan kata-kata orang biasanya begitu boleh kita jadikan satu pembakar semangat untuk kita lebih maju ke depan, bilang orang. Lagi satu, saya doakan orang yang hina saya tu diberi peluang untuk berubah lah, sebab takut tak sempat berubah. Tapi jangan risau, Fae akan maafkan setiap hinaan yang orang bagi dengan Fae. Fae halalkan. Sebab apa? Sejahat-jahat macam mana pun Fae ni, Fae pun manusia, Fae pun pernah buat dosa dan silap. Siapalah Fae untuk menghukum orang? Fae maafkan dari ujung kaki sampai ujung rambut. Semoga kamu mendapat yang lebih baik dan macam-macam lah. Atau Fae mau cakap apa dengan kau ni, okay? Guys, apa itu sejaklah konten Fae untuk kali ni. Tapi jujur Fae cakap banyak-banyak soalan yang Fae suka. Fae paling tertarik dengan soalan tadi yang bilang orang Fae ni ada mix Cina kah? Itu paling Fae tertarik lah. Sebab disebabkan soalannya tu orang boleh tahu yang Fae ni memang ada mix Cina. So thank you sebab bagi soalan tu. Fae ni memang ada mix Cina sebab dulu mami Fae mengandung suka tengok Cina. Disebabkan tu Fae ada mix Cina, okay? So guys, Fae minta maaf kalau di setiap panjang konten Fae ni ada tersilap kata, tersinggung perasaan kah, tercakap kesat kah, ataupun terlebih kah, terover kah. Fae minta maaf sebab itu semuanya kekurangannya tu datangnya daripada Fae sendiri dan segala kelebihan datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan terima kasih terus support Fae. Dan kita jumpa pada next konten. Kalau kamu ada cadangan konten apa-apa, kamu boleh bagi tahu. InsyaAllah Fae boleh fikir. Okay, kita jumpa pada next konten. Jangan lupa turn on notification, like and share. Bye-bye. Assalamualaikum.